Tu kan umnak hi Sami khua a si. Hinah hin raltlan pawl bawmnak kan rak pekmi a si. Pawlkom pali, Chin Business Association Kali siseh, cun Global Chin Organization, cule Chinland Today Health Team, cule Falam Christian Fellowship Korea, cumi ṭangrual ih bawmnak kan rak pekmi a si. Kei hi tawk Sami ah hin hi a ṭum ti zawng cun a ṭum thum ka feh zonak hmun si. Cun tuah hin anmah an umnak hmun rori ah kan feh ih, midang dang khal in kan bawm cio ih, bawmnak hi tam zet vek a bang nain minung 3000 zik hrawng an um lai, camp hi pariat hrawng a um. An hrangah hin tam a co thei lo in ka hmu. Sami khua hi tawk hi satnak hmun si. Cule umkhawm si tikah nauhak pawl lakah cemai lam maw, hardamnak lam, sungdok ti vek natnak phunphun a um ih, cumi hrang khalah sivai tampi an ṭul. An ṭulmi tam zet um lai. Sivai in sisehla, ei in khal in sisehla, kan theih dan vek a si le cu thlakhat hrangah innsang khat in kha suanvar lungli pali ti vek hrawng an co ti kan thei. Cunah khan bawmnak hi nasa tein an ṭul lai in kan hmu. Mi deuhdeuh hi cu ngaihtuah um lo a rei sehla, a hleice nauhak, a thla lawng si hrih lai nauhak pawl le kum upa lam, kum 60, kum 70 kiangkap tla an um. Cule ṭhenkhat cu cemai ṭha lo, hliphiat ti vek tla an um. Cule sizung ihsi ra suak pek ti vek tla an um si tikah hin ngaihtuah an um zet ih, cule tu hnu rei lo te cun fur a si mai ding ih, hidah te an um thei kei maw? Dinhmun cu vek ah an um tikah hin a hleice takin kannih kan bawmh theinak tawk, ei in lamah sisehla, kan bawmh theinak sivai lamah sisehla, bawm ding khal in ka sawm a duh ih, an hrangah Pathian hnenah thla kan camsak ding hi ka sawm a duh si.